Tuni in kikup ding Topa kammal hong sim ning in ah, phawk khit tak ciangin ah hanthotna nei Topa ni. Piancilna a lian 44, tang 31 le 33 pan 34 sim ning ei. Kote tawh tangvalpa a ciah lohna mu leh ka pa uh si ding hi. Tua ahih ciangin tu-in kong thum hi. Ka topa silh a dingin tangvalpa tangin na nasempa keimah hong omsak in. A sanggamte tawh tangvalpa ciahsak in. Bang hiam cih leh tangvalpa amau tawh ton kei leh ka pa kiangah bangci ciah kik ding uh ahi hiam? Ka pa tungah a tung ding siatna ka en ngam kei ding hi. Ka pa tungah a tung ding siatna ka mu ngam kei hi, ka en ngam kei hi, ci-in ah hih thu bulphuh in ah kihanthawn ding hi hang. Topa in ah i sim amah kammal thupha hong hisak ta hen. Tuni a i thulu dingin ah pate pahtawi zia, tua tawh kisai bangci pahtawi ding hiam cih gen ding hi hang. Tua ma-in ah hih pate pahtawina tawh kisai hong piankhiatna thu i zakzaksa hi zongin ah tawmcik khat ah en kik le hang. 1907 kum in ah West Virginia ah mehol, suang mehol tawhna ah kicim in ah papi tampi tak, pa tampi tak si in ah tuate phawkna kibawl in ah kipahtawi kei hi. Tua thu a muh tak ciangin ah Sonora Smart Dodd a kici nu in ah pate limtakin kipahtawi vet leh nute kipahtawi a, nute ni ci-in ah kinei a, pate ni om nai lo ahih teh ci-in ah aman nakpi takin ah hong vei hi. Tua a veina pen bang hang hiam cih leh amau zong tagah hi-in ah, a nu nusia baih in ah, a pa William Jackson Smart kici in ah, tua pa pen a zi a sih khit tak ciang a tate guk, hih den a i gen Sonora te unau guk teng pen khansuah in ah, khuasuah in ah panta hi. Zi kik nei het lo in ah a tate a khuasuahna thu a tanu in a muh tak ciangin ah a pa a veina, a pa a pahtawi nopna in ah phut cihtakin hong phu hi. Tua ahih manin ah pate ni neih ding, tua panin ah kivaihawm toto in ah 1972 kum in ah USA President Richard Nixon in ah letmat thu in ah June kha Nipi ni thumna ni pen pate ni hi ding hi ci-in ah ciamteh uh a, Nipi ni bang hi kei leh zumhak ni in ah calendar sansak uh hi. Tua bangin ah USA te in ah hong hih tak ciangin ah gam thupi ahih mah bangin ah gam tampi takin hong zatpih in ah Kawlgam in zong tua USA te i pate ni mah a zang hi hang. Australia bang hi leh a ni tuam dang khat hi. Gam dang tuamtuamte a zat ni kibang lo hi. Ahi zongin ah tuni en zong leitung i zat a tamzaw i zat ahih manin ah i zat hi. Tua ciangin ah tua pate ni in ah a dam lai pate adingin ah hih lingpak a sante maw, red rose, hih a sante pen a dam lai pate pahtawina in ah kizang in ah, a dam nawn lo a nusiasa pate pahtawina in ah white rose, lingpak kangte kizang hi ci-in ah, tua bangin ah a tangthu tawmcik khat gen nuam hi hang. Tua leh tun pate ni i cih tak ciangin ah pate thu tampi tak kigen in ah, mangkang mangvom a vekpi in ah kigen, en zong gen in ah, khat veivei pate pahtawi ni dingin ah pate tavuan kilim gen lo kha in ah pate thuhilhna ni suak thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah pate pahtawi ni i cih tak ciangin ah tua a sem ding a pahtawi ding pen nute le tate hi phadiak hi. Tua ahih manin ah tate tavuan genna, nute tavuan genna hi zong ahi. Ahi zongin ah pate zong i dinmun i kitheihsakna in zong tua tampi tak in ah pate i mawhpuak tavuante kigen hi. Hih tengah den a i Lai Siangtho simna Piancil a lian 44 tang 34 a tawpna, ka pa tungah tung ding siatna mu ngam keng, ka pa si kha ding hi ci-in ah a pa a khualna lak hi. Tulaitakin ah ei Zomite in zong pate i pahtawi nopna, nute i pahtawi nopna pen mi muhna ah Kawlte pau le gong pakat in ah ci ni maw. Hih kisiauh nading lim dan in ah kinei thei hi. Sum le pai i muh ciangin, ahih kei leh gamdang khat tawh tungin i ciah ciangin ah, saipi zangsiau go in, gan go in ah pawi bawl ngeingai mi tampi tak sam hi hang. Tua bang zong a sia hi kei. Ahi zong tuate pen ni khat thu vai hi, a tawntung hi lo hi. Nidang in ah ka pa dam lai in ah, papi kamte sim khat in bang ci hiam cih leh, Sia Kap, na pa siaugolpi khat go in, tua laitak a siaugol mahmah khat pen 300,000 man ahi ve. 300,000 man in ah, 300,000 man siau khat na pa go in, na pa pahtawi in, tua hi leh na daupai ding hi hong ci hi. Tua laitak in ah Pasian nasep ka kipat lam ahih manin ah, sum muhna pai muhna tawmtawm nei in ah, kei bang tua laitak in ah ka pa pen kha khat a 300,000 ta a zeksak liahliah hi. Kha khat a siaupi khat ta gawh kai ve. Hih siau gawh pen bawng gawh cih khawng, sa gawh cih khawng sia lo hi, vaihawm zawh leh vaihawm ding hiam. Ahi zongin ah tuate ni khat thu hi, ni khat vai hi. Tua ahih manin ah tu-in ah en hih mi muhna bangci kisiauhna dan a pate pahtawina sangin ah a sim tham a i pahtawi theih nadingin ah hih Lai Siangtho a diakdiakin ah Joseph i nuntakna, amau innkuan i nuntakna, Jacob-te innkuan i nuntakna tungtawnin ah a Lai Siangtho tang tawh en suk ngiatngiat in ah lam khat teitei panin ah pahtawi thei ding hi hang. Den a i cihsa mah bangin pawlkhat in ah sum thalawhna nei lo, sum nei lo ahih ciangin ah ka pa tung lungdam ko nuam, ka nu sa ko nuam, sum nei lo ci hi. Ute naute, sum lo tawh i nu i pate kipahtawi thei lua hi cih tua pen a gen nuam hi hang. A masa penpen in ah, nambat khatna ah, lunghimawhna tawh pate pahtawi in, nute pahtawi in, lunghimawhna tawh. I Lai Siangtho simna i a nungah Piancil a lian 43 tang 27na ah bang ci hiam cih leh Joseph in, na gen uh tua putek pa, na pa uh a dam hiam? Amah a nungta lai hiam ci hi. Joseph sanggamte in ah amah zuak in ah, tua ciangin ah gamdangah Egypt ah sal in a om, tua ciangin ah Pasian in ah ama i geelna khat tawh kumpipa nuai ah lianpen in ah kikoih hi. Tua ciangin ah a nu le a pate i gamah kial a tun tak ciangin ah a sanggamte amah zuakte hong pai in ah thei pah lian ahi ve. Ahi hang a sanggamte thei het lo. Tua ciang tuate in ah thu gengen in ah, tua ciang Joseph in zong deh bawl pian ahi ve, no bel, thukan hi nu teh hong ci in ah lausak bawl ve. Tel lo peuhmah ciangin ah, aman bang ci hiam cih leh, na gen uh tua putek pa, na pa uh na cih pen uh a dam lai hiam, a nungta lai hiam ci. Joseph in ah thakhat thu bangmah a vaihawm loh hangin ah a lunghimawh hi. A pa adingin ah a kangtan huai hi. Ulian khat in hong lunghimawh, ulian khat in i min lo kha cih pen, tu laitak bang Facebook ah live hong hih ciangin ah, ka min hong lo, ka min hong lo ci in ah ki-ut mahmah hi maw. In Joseph in ah a pa lunghimawh hi. Tu-in ah amah le amah a ta, a sanggamte kiang hong kipulak tak ciangin a tangthu bel gen to dendat kei ni in ah, a lian 45 tang 3na, a sanggamte kiangah bang ci hiam cih leh, amah kipulak in ah hong kap in ah, tua khit tak ciang hong kigen tak ciangin ah, i pa a dam hiam, i pa a nungta lai hiam ci hi. Lunghimawh hi. Ute naute, tuni in ah mundang gamdang a tungte zong, i nu a dam hiam, i pa a dam hiam, i ute a dam hiam, i pawlpite a dam hiam ci-a nong lunghimawhna un ah pahtawina hi, kilungdam mahmah hi. A thei lo peuh kinei in, a awlmawh lo peuh kinei in, a hih man lo peuh, a phawk man lo peuh kinei in a om lehang zong kingah lua hi. Ahi zongin ah tuni in ah sum le pai tawh, neih le lam tawh na pate, na nute na pahtawi theih loh hangin lunghimawhna ciang khat tawh Joseph in hih lian ah bangmah sem thei lo, zan lian mahmah, sum zong nei, bangmah sem thei lo. Ahi hang lunghimawh in ah, tua a lunghimawhna pen nakpi takin ah a thupi hi a, pahtawina hi ci-in ah tua gen nuam hang. Joseph bek hi lo, a sanggampa, a upenpa Reuben zong lunghimawh hi. A pa i khasiat ding, a pa i lungsim nat ding lunghimawh hi. Piancil a lian 42 tang 37 ah, tua ciang den a i sim teng kizom suk deuhdeuh. Judah zong, hih pen den a ka sim pen Judah, i pau ahi ve. A pa pen a sih khak ding dah uh bang hang, Joseph lah om nawn lo, tu-in ah Simeon lah thong kia hi ta. Joseph in man mawk ahih ciangin, tua khit tak ciangin na nautumpa Benjamin hong paipih un ci. Tua ciangin Benjamin i van sungah Joseph i hai mun hai kikoih kiman kik. Tua teng tawh a tangthu hong zel zo, Pasian geelna lam tangtung. Tua ciangin i a nautumpa pen thong kia ding a cih mawk ciangin Judah lunghimawh lua mahmah. Hih pa a ciahpih kik ding a kei a kiciam hi, ka luang a kham hi. Tu-in ah hih tangpa pa ciahpih kei ka pa uh si ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Judah zong a pa lunghimawh mahmah hi. Tuni-in ah lunghimawhna tawh bangmah na sem pah thei phial kei zongin ah na pa pahtawi in ci-in ah a gen nuam hi hang. A nihna ah a lian 45 tang 9 panin ah bang kimu hiam cih leh, a thu a la teng a pa kiangah a sanggamte vaikhak in ah na gen un ci hi. Tua ahih manin ah na hihna tawh na pa pahtawi in. Na lawhcinna na pa theisak in. Na lawhsapna na pa theisak in. Na hanciamna na pa theisak in. Na haksatna na pa theisak in. Hih tengah innkuan khat, pa ta bang thu le la tua bang i kikup ciangin ah khat veivei bel i pate lunghimawh luat ding lo ki-ut het lo. Ahi zongin ah tua bangin i hihna gen le hang, a kisapna munah thu na ngen ding a, a kisapna munah na angtang ding a, a kisapna munah na lungdam ding hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai i et tak ciangin ah a thu le pai ding le Piancil lian 37 tang 6-na Joseph in mangman in ah aksite le nikha aksite in ah ka mai-ah kunin hong bia hi ci. Tua ciangin ah bukvuite in ah kei hong bia hi ci-in ah tua ni lian ah, tua i gengen ni lian ah piang ding thu pen tua ma kum 20 val lai-a a man a mangmat pen hong tangtung hi. Tua hong tangtunna pen a lian 42 tang 6-na a sanggamte kiangah a kigen tak ciangin ah tua gam a ukpa suak hi ci. Tua ciangin ah a lian 42 tang 6-na, tang 30-na tua gam Topa suak hi ci-in ah a cih theihna. Hih bang, hih bang hi ci-a na si-in ah zong kiho kha ding. Ahi hang a tomin Lai Siangtho a gen ah hih thu maw i pa kiang a gen maw. Joseph lawhcing hi, Joseph cidam hi. Joseph in ah thu vaihawm hi. Pasian in ah Joseph tawh om khawm hi. I pa gen un ci hi. Ute naute, tuni-in ah na lawhcinna, na lawhsapna, na hamphatna, na hamsiatna, na hanciamnate i pa gen un, i pa na theisak un ci-in ah na hihna bangbang na genna pen na pa na pahtawina hi ci-in ah tua thu nihna ah gen nuam hang. A thu thumna ah a tha dawnna tawh na pa pahtawi in. Piancil lian 45 tang 13 le 18 ah bang kimu hiam cih leh, Kanaan gamah a pa le a sanggamte omna gamah kial nakpi takin tung hi. A pa uh Jacob pen a zi a sih khit tak ciang nakpi takin ah lungleng khuangai in ah a gam uh kial tung sawnsawn. Tua ahih ciangin ah aman bang ci hiam cih leh, manlang tak pai un la, i pa hong paipih suk un ci hi. Hua tengah lungnenna, khuangaihna, gentheihna, kialtunna, natna satna a omna i pa omsak nawn kei un. Tun kei hanciam in ah Pasian in thupha hong pia in ah lawhcing ta, tun i pa pen man neksak ta ni, i pa pen thamangsak ta ni, i pa tha dawng ta ni, hong paipih suk un. Hua tengah lungleng le khuangai ngaisak kei un. A ut nak le hong paipih un ci-in ah a pa tha dawn dingin ah Joseph in ah a sanggamte vaikhak hi. Tua ahih manin ah hih tengah bang mu hiam cih leh, tuni-in ah i nu i pate tha i dawnna pen i pahtawina thupi mahmah hi. Hih tengah den a i gensa mah bangin sum le pai nei keng e, ko nei keng e, lungdam zong ko zo keng in ah ci-in ah ciakciak phunphun lo ding, a tha dawn ding. Bang hiam khat peuh sepsak ding. Inn lam bang hi leh dai vatsak ding maw, ahih kei leh an buk hahsak ding maw, ahih kei leh vok buk kel buk peuh bawlsak ding maw. I pa tha dawn ding. Tua pen i pahtawina lian penpen hi. Kei bang kisialhna hi lo, kei lungsim khat ah pen nuntakna haksa lo mahmah in ah, kituang niam mahmah ahih manin ah, ken khentat ka hi ve. Kum 20 ka phak ciang peuhmah in ah ka nu ka pa an ne nawn lo hi. Cih nopna bang hiam cih leh amau ken an pia ding. Ka piak zawh kei leh zong amau sum zang lo ding. Nungak tangval hi ta, thacing ta, ei le ei in sem thei bawl thei ta, amau tung kinga ngiah nguah den kei lo ding, amau thalawhsa bekbek ci den kei lo ding, en vaihawm ta ding, sem ta ding. A kihi thei bangbang a sum thalawhna ahi zongin ah, ahih kei sum i thalawh thei kei lo, amau a ding na khat sepna vai khat peuh a hawmsak ding. I pangpaipih un, tawldamsak ta ding hi hang, thamangsak ta ding hi hang, ci-in ah a tate in ah a tha uh i dawnna tawh pahtawi ding hi hang. Nu le pate zong tua a ngak la hi. Khangluite nau la ni maw? Nau hong khang mengmeng in, huan a mai hong bang in, nu tha khek in, pa tha khek in, ci hi. Tua ahih manin ah Joseph in ah a pa a tha dawn in ah tua tawh pahtawi hi. A lina ah a hih theih laiteng kinai omna tawh pahtawi in ci hi. A lian 45, Piancil a lian 45 tang 18 ah, i pa le no innkuanpihte va la unla, kei kiangah hong paipih un ci hi. Ka nai-ah om uh hen, ka nai-ah om un ci hi. Tu-in ah leitung nuntak khuasakna haksa ahih manin ah ei pen kithehthang zaw in ah mun dang gam dangah sum thalawh in ah pai hi hang. Hih tengah Joseph zong a pa tawh kikhen, a pa bangin a si a tuaksa, a ngaihsutsa hi. A omna kigamla mahmah hi. Tua hun a dingin ah Canaan le Egypt zong gam tuamtuak hi. Tua ahih manin no pawlkhat zong pawlpi mite inn a om, gam a om ki-om zelzul hi. Ahi zongin hih tengah bang hiam cih leh fellowship kinai om theih nadingin ah hih ka kiangah hong paipih un, va la un ci a hi lo, kei kiangah hong paipih un ci-in ah amah tawh kinai thei thei dingin ah aman vaihawm hi. Tua ahih manin ah kinai omna tawh i pate pahtawi ni ci-in. Hih tengah kinai omna i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, veng khat ah teng khawm lei liai luai ding cihna hi lo. Kinai theih nading, ki-fellowship theih nadingin bang om a, tun phone a om veleh, video call zong a kingah veleh, i nu i pate tua bangin ah i nai om theih leh a hoih pen hi. Ahi zongin ah tua pen lem lo kha ding hi. Ahi zongin ah fellowship theihna, kihopihna, i nai omte ahih leh peuh vakvak lo, ama muhna a om bang khat peuh sem. Tua ahih manin ah kihopihna, ahih kei leh ama muh dinga omna, a nai-a omna, van theih nadinga omna in Mangkang gama om zong tampi tak om hang in ah, Mangkangte bang ama numei pasal a vek vua inn tuan hi in ah, ahi zongin ah a nute a pate peuh pen a kinai thei thei a om uh ahi ve. Amau nasepna zong lah sempih ding, tua ciang a nu le a pa zong a kisapna thakhat thu a a van thei dingin ah amau tua bangin ah vaihawm uh hi. Tua pen ka kiangah, ka nai-ah om hen ci-a a genna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah no America omte, Australia omte, Japan a omte, Korea omte, Europe a omte, na kinai theihna pen uh kihopihna, ahih kei leh kithuzakna tua hi. Tua in nakpi takin ah lungmuangsak uh a, khualumsak uh a, lungnuamsak uh hi cih pen a thu lina i gen uh hi. A ngana le a tawpna dingin ah bang gen nuam hiam cih leh, Joseph in ah a pa lasak takpi, tua khit tak ciang ama kiangah omsak takpi, tua ciangin ah bang hiam cih leh Pharaoh kiangah va pai in ah a thu la teng va gen in ah, a tawpna ah a pa, a sanggamte, a innkuanpihte om nading khat vaihawmsak in ah, tua tengah amau i nuntak nading vaihawmsak hi. Hih tengah 45 tang 27, Piancil 45 tang 27, a pa uh Jacob a lungsim hing kik hi. Joseph in a pa, a sanggamte le a pa innkuante khempeuh a nek ding zah tawh kizui-in an pia hi, ci-in ah a lian 47 tang 12 ah zong kimu hi. Tua banga ahih tak ciangin ah, den a i cih mah bangin ah Joseph in a pa sial gawh, sa gawh cih hi dih nai lo. Tua thu khempeuh ahih tak ciangin ah a pa pen a lungleng lua, a khaten lua, a khakham a vei lua, lametna zong a nei nawn lo. Ka samkangpi tawh leinuai ah hong paisak ding na hi hiam ci-a si ding lak a om ngiungeu pen, hih thu khempeuh Joseph in hong vaihawm tak ciangin ah, a pa uh Jacob lungsim hong nungta kik hi, hong hing kik hi, hong harh kik hi. Tuni-in ah ute naute, hih kisem thei hi. Pahtawina a thupi penpen in ah kilungnopsak ding, tua pen a thupi pen hi. Sum le pai tawh lungnopna om lo hi. Kei bang sum le pai tawh lungnopna bel om het lo ahihna phawk in, ko innkuan tawh zong khat veivei genteh kha in ah, a vei America ka pai khat in ah, ka pai cil hi, 2006 kum in ah, love gift ka ngah teng kholkhol in ah, ka pa pen a dam sungin khat vei teng 10 maw, 1 million, million 1 mu hen ci-in ah, sum kholkhol in ah, a mai-ah koih in ah, na ut bangbang in ze ko ci-in ah, pia ngei kai ve. In ah man bel noksa lel in ah, a nung thu a ma thu bel tua thu khat ci ni, a hiang a, tua pen a khan in ah, a sanggamte lah ban lo, a khangual lah ban lo, bangci dia, kamsia kisa lo ciang a, tua pen zeksak hi ve lo. In, ci nopna bang hiam cih leh, a nuntakna uh revive maw, bangci dia, khat vei thamalh kikna, lungsim malh kikna, lungsim halh kikna a neih theih nading un ah, hih bangin ah, Joseph in ah na sem to hi. Tua ahih ciangin ah, a nek ding a om nading vaihawmsak, a nek ding uh a innkuan in, a innkuan kizui in ah vaihawmsak hi. In ah, hih banga i gen tak ciangin ah, Joseph in a pa ngai lo in, a pa tawh lumkhawm ngiah kei ua, a nasepna tonpih kei ci hi zenzen lo hi. Tuate zong thu khat ci ni, a hiangin ah, a kisam ding teng hih tengah, a sanggamte a ding, a pa innkuan khempeuh a ding, nek ding zah tawh kizui in ah, pia den, vaihawmsak den, no nasempih uh, nasempihna uh nopsa suakta om. Tua pen pahtawina leitung a dingin ah, a thupi mahmah hi cih gen nuam hang. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, tahai, tapil cih hong ci ciat hi. Paunak lian 17 tang 21 ah, tapa hai in a pa lungkhamna hi a, tahai a neipa lungdam lo hi ci hi. Ute naute, hih tengah tahai i cih tak ciangin ah, a dawi hai kei a, bangmah thei lo hi lo. Haina i cih pen bang hiam cih leh, lungkhamna piansakna pen haina hi. Tua ahih manin ah, na pa na lungkhamsak leh tahai na hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in i phawk ding a bang hiam cih leh, ei hang a i pate peuh, bangci ding hi a, lengla kikhah in, ahih kei leh thusia khat va vaihawm ding cihte pen amau a dingin ah na lo ding hi. Tua pen tahai ci hi. A nihna, tapil ci hi. Tapil in ci-in ah, Paunak a lian 10 a neu 1 le Paunak a lian 13 a neu 1 ah, tapil in a pa lungdamsak hi ci. Tua ciangin ah 13:1 ah, tapil in thuhilhna mang hi ci. Hih tengah tapil i cih tak ciangin ah, boih tampi tak ngah ding, boih sangpipi ngah ding cihna hi lo hi. Tapil in a pa lungdamsak hi ci hi. A lungdam nading uh bang hiam khat sepsak lehang tapil hi pah hi hang. Boih ngah lo in zong kisem thei hi. Tua ciang, tena a langkhat lamah lungkhamna zong kipiangsak thei, lungnopna, lungdamna zong kipiangsak thei hi. Tua ahih manin ah thuhilhna a mangte tapil hi ci hi. Hong hilhnate uh mang in ah hi lehang, i khangno lai tawh thu kimang nuam lo mi khempeuh. Ahi zongin ah, thuman lohna sangin thumanna pen ei a ding hoih zaw a, nuntak gimkai zaw a, daupai huai zaw a, cidam huai zaw a, tua pen pilna hi. Tapil i cih pen a thumang le lungdamna a piangsak hi cih pen tuni-in ah tua gen nuam hang. Tua ahih manin ah Johan 3na tang 4na ah, ka tate in thuman lampi ah nungta in, ahih kei leh thuman lampi zui uh hi cih thu ka zak sangin ka lungdam zawkna dang om lo hi ci hi. Pate lungdam pen ah hih teng bang, i tate in ah thuman thutak a nungta, thuman lampi zui hi cih i zak ciangin, i muh zong hi lo maw, i zak ciangin ah tua kan ah lungdam zawkna om lo hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. I pate lungdam penpen nading, Vantungah i Pa lungdam penpen nadingin bang hiam cih leh thuman lampi zuihna hi. Thuman i cih bang, Johan lian 14 a neu 6 ah Jesu in keimah in thuman lampi nuntakna ka hi hi. Kei hong suang lo kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci hi. Tua ahih manin ah i pate i pahtawi theihna a sang pen, a thupi penpen in ah tua thuman lampi ahi. Jesu Khazih keimah in thuman nuntakna, keimah in lampi a cih tua zui-a i pai ding pen i pate lungdam penpen ding hi cih pen tuni-in kiphawksak nuam hi hang. Ken zong tapa thum nei hi. A neu tungin zong gupna thu genpih, khenkhawm a zong paisak, a vek un teci pang hi. Tun amau nuntakna pen piangthak ung ci ahih manin ah kei ka lungmuang hi, ka lungdam hi. Sum teng tul teng zang uh puak leu zong lungdam kha ding hi. Ahi hang Jesu Khazih um uh, Jesu Khazih ka um hi ci-in ah teci pangin ah tua pen ka lungdamna pen hi. Ute naute, leitung pate i lungdamsakna a thupi penpen, a sensang penpen in ah Jesu Khazih Honpa le Topa i sanna, hell sung tung lo ding, vantung tung ding, bangzah takin i nu i pa ta ding lungdam huai. I tate khat hell sung tung cih thadah ua tengah a gina hell lo khat zong kipal kha, a ke mi khat tawh na vok kha leh na kisa mahmah hi. Tua ahih manin ah tua pen angtan huai penpen nuntakna hi. Nu le pate in zong na tate uh sum le pai, ahih kei leh van le na tungah lamen lo kha kei un. Tuate in ah lungkhamna hong puak zaw ding hi. Ka tapa, ka tanu a pianthak, ka angtanna pen hi, ka lungdamna pen hi. Nu le pa in zong i cih ding le tua a thupi penpen ahihna i phawk ding tua kigen nuam hi hang. Tu-in ah ka tawpna pen dingin ah Sia Kimpi, Doctor Kimpi i gen khat mu ing in ah, innkuan sungah i tate a pianthak le innkuan bup a i pianthak nadingin ah 3.5% maw, 3.5% bek innkuan sung i pianthak nadingin ah picia hi ci. Naupangte piangthak lel hen aw, naupangte kikhawm lel hen aw i cih leh innkuan a Pasian ta i suah nading pen lamet tawm mahmah hi ci hi. I nu bek a piangthakna sa hi leh innkuan a i piangthak nadingin ah 17%, za ah 17% bek hi ci hi. Ahi zongin ah innkuan a pa pen a pianthak leh za ah 93% pen innkuan bup pianthak ding a picia hi, lamet huai hi ci-in ah kigen hi. Hih pen thupi sa bang hang hiam cih leh pate in ah i pianthak masak ding, i zite, i tate peuh kikhawm a sawl in ah ei kikhawm khol lo cih bang a i om het loh ding. Tua gen leng bel pate tavuan hong hi zel in, ahi zongin ah hong kipahtawi theihna i tate, i zite piangthak, tua ciang ei zong piangthak, tua in nakpi takin ah leitung a ding a thupi mahmah hi. Na pianthakna, Jesu Honpa Topa na upna pen na pate na pahtawina a sang pen hi. Tua mah bangin ah na tate a pianthakna pen nang a dingin ah, den a Johan thumna tang 4 mah bangin ah na tate a pianthakna pen tua sangin ka lungdam zawkna om lo hi. Bang hang hiam cih leh pate in hong pia thei lo, pate in lei zo lo, kithalawh thei lo. Thuman lampi ah ka tate pai, thuman lampi zui, thuman lam, thuman thutak nungta uh hi cih ka zak ciangin ah ka lungdam pen hi ci hi. I pate pahtawina, i lungdamsak nading Jesu sanna, thuman lampi zuihna hi. Ute naute, tuni-in ah tua a kiphawksak nuam hi hang. Vantungah i Pa a lungdamna penpen in bang hiam cih leh mawhnei khat kisik a, Jesu Khazih hong zuan a, gupna ngah tak ciangin ah vantungah pawi kikham in ah lungdamna lian piang hi. Tuni-in ah ute naute, ei mahmah i pianthak leh zong vantungah lungdamna lian hi ci. Luka lian 15 tang 10 ah Pasian omna, Pasian omna ah a om vantung mite lungdamna gim hi. Full of joy. Lungdamna vantungah a om theih nadingin ah ei piangthak ni. Mawhneite in zong piangthak ni. Ken cik ni cik kha in Jesu Khazih Honpa Topa in sang ka hi hiam cih kician takin ah i theih ding thupi hi. Tua hileh Jesu pen i Honpa bek hi lo a, i Topa hi a, ama cih bangin ah kinungta nuam ding hi. Pasian pahtawina sang pen, nu le pa pahtawina sang pen thuman lampi ah i paina hi. Ka tate thuman lampi a pai ka zak kana ka lungdam zawkna a dang om lo hi. I nu i pate lungdamsakna tawh tuni-in ah kipahtawi thei hi. A ciat teng gen kik lehang, lunghimawhna tawh na pa pahtawi in. Na hihna tawh na pa pahtawi in. Na hihna bangbang zasak in. A thadawnna tawh pahtawi in. Tua ciangin ah a lemna le kithuzakna tawh pahtawi in. Tua ciangin ah a lungsim thaksuahsakna tawh, vaihawmsakna tawh pahtawi in ci-in ah tuni-in ah hih teng a kihanthawn hi hang. I tan ciat a ding Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Pate upna a cih salai ni-in ah tua khit tak ciangin ah tuni biakpiakna a mansak hi ni. Topa, tuni-in ah, tuni 21 pate kipahtawi ni, ahi thei bangbangin inn pan ahi zongin, gam pan ahi zongin, biakinn sung pan nong neihsak theih manin nong hehpihna hi ci-in lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in ka pawlpi sung uah, ka khua sung uah, ka gam sung uah, ka minam sung uah pate khempeuh Topa, nangma thupha hong piaksak a, leitung nuntak khansauna, cidamnate, lungnopnate hong piaksak ta in. Tate om a peuh in zong ka pate uh, Topa aw, sum le pai ka neih loh uh hangun kipahtawi thei, kilungdamsak thei ahih manin ah, tuate lakah lian penpen in ah lampi ahi Jesu Khazih, thuman ahi Jesu Khazih ka zuihna uh in Topa, pate adingin ah hangkanna, lungdamna a piangsak thupi pen ahihna tuni-in hong phawksak tek a, ka vek un ah Topa, vantungah om Pa Pasian tungah lungdamna lian a om theih nadingun ka vek un piang thekin Jesu sangin nangmah awi bang, nangmah deih bangin ah ka nuntaknate uh ka zat kim theih nadingun zong thupha hong pia kim tek ta in. Pate tungah Topa kong etsak thei lo thupha a om khempeuh, hoih hi pha hi na cih thupha khempeuh nong piaksak nadingin ka honpa Topa Jesu min siangtho sung kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia kim tek ta hen.